to stop the rundown on our country. Because what has happened today in Homa Bay is clearly not acceptable. Ũneeni wa Kalonzo nĩweethĩwa wakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, o ũndũ ũmwe na mũnini wake Francis Mwangangi. Hii maneno ya goonism katika nchi ya Kenya ni mbaya sana. Saa hii nimekuwa nikikuja, nimeona watu wanaweka mawe kwa barabara na wamebeba mapanga na shoka. This is a brother fighting a brother, a sister fighting a sister. I am asking the president, take charge. The security agents should take charge. Hii maneno yote inaendelea Kenya iishe. Ni wewe uko saa hii. Na wewe ulisema Kenya itamwaga damu tena. Kwa nini uache Kenya ifike mpaka hapo? Sisi tumesema mkija Machakos, sisi hatuna shida. Our His Excellency is a peaceful person. Mtakuja muombe kura zenu na muende. Sisi hatutawafungia, lakini na nyinyi tusisikie mahali mumeshika His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. I'm speaking about the goonism. We had some people varied from our neighbors here in Thika. And were it not for the intervention of the governor, who was not in the case, but I think the MCA spoke to her, we saved someone who was beaten. The reason is just attempting and hiring his views about the project. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwamũkathaa mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kwa ũtongoi mũseo, aiweta kavindanĩ kala wasumbĩkĩte kũyaĩthĩwa na thĩna wa mbũlĩli. Uhuru Kenyatta is the fourth president of the Republic of Kenya. Ni lazima apatiwe hii heshima. And mimi mwenyewe nimesema, if Ruto unashambulia Uhuru kwa sababu ni chair wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition, nimemshauri aondoke hiyo nafasi so that you don't throw mud unnecessarily at Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ana sifa dunia nzima. Wewe Bwana Ruto, sifa yako ni hafifu kidogo sana. Umaarufu, hata ka eneo hili letu la Afrika Mashariki, umaarufu umepunguza. Ikiwa amekataa asemi kuwa chairman wa Vision 2030, ya nini umlazimishe Vision 2060? Kuma vaa kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church, ũla wĩ Kĩthimanĩ sub-kauntinĩ ya Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Tũisonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nũwetie kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwendeeie kũvangĩthya mbũlĩli ila siũvithũkĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa ndambũka syoo sya kĩũteti. Aineenea kanisanĩ wa Memorial kũya Gatundu ya Ĩtheo, kaundĩnĩ ya Kiambu, Gachagua ĩngĩ nũwetie kana Mũsumbĩ ũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta nĩwathũkũmie wĩa wake mũseo na ndaĩlĩtwe nĩ kũlikĩlĩĩlwa aivũthĩĩsya maũvoo ma kana nĩwe ũkwete mbau atongoi ma ũlei. Osea Kĩmanzi nũtũmbanĩisye maũvoo. Gachagua aineenea kanisanĩ wa Memorial kĩlio mbungenĩ kya Gatundu ya Ĩtheo kũya kaundĩnĩ ya Kiambu nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendee kũvangĩthya mbũlĩli ila siũvithũkĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, aitũmĩa atongoi ala mamũkwata mbau, aiweta kana ene nthĩ nĩmanoetw'e nĩ ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. Polisi wakajua ndio wanapanga vita iko leo, wakashikwa na polisi. Ruto mwenyewe akapiga simu akasema waachiliwe, wakaambiwa muendelee. Sasa usiku wamevamia hoteli inaitwa Tourist Hotel, wakitafuta watu ya Linda Mwananchi. Wamama walikuwa huko na watoto wamewaumiza na wamechoma hiyo hoteli, na rais ndio mwenye kupanga. Alafu ametoroka, ameenda Dubai. Hapo tumefika Nakuru Town West, amepanga na hii mjumbe anaitwa Arama na Susan Kihika. Riggy G wakija hapa, wapigwe. Magari yetu imeharibiwa. Wananchi wamejitokeza, wametulinda. Tumefika pahali inaitwa Rongai. Ruto ameweka watu pahali inaitwa Salgaa. Amesema Riggy G asifike Rongai, asiende kuongelesha Wakalenjin. Hatutaki achanue hii Wakalenjin, akiwachanua wataniletea shida. O wĩ o vo, Gachagua aileana na maũvoo ma kana mũsumbĩ ũthũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta nĩwe ũkwete mbau ngalĩko ya ũlei, na weta kana Uhuru nĩwathũkũmie wĩa wake na amina, na ngalĩko ya ũlei ndĩkwenda kũnewa ilovia kũtwaĩĩsya ndambũka na mbũmbano syayo sya kĩũteti. Ambia Uhuru Kenyatta asiguswe na mtu yeyote, alindwe na atetewe na apatiwe amani, kwa sababu Uhuru Kenyatta alifanya kazi yake, amestaafu. Na nimemwambia Ruto, "Wewe unauliza Uhuru nini? Uhuru is not a candidate. Hutakuwa na yeye kwa debe. Ile mwanaume ako na wewe hapa kwa hapa ni huyu Riggy G." Mwambie, nasikia unasema ati Uhuru ati sponsoring us, ati anatupatia pesa ya kufukuza wewe. Sisi hatuhitaji pesa. Wewe ndio unahitaji pesa kwa sababu lazima uhaoge watu wakuje mkutano yako. So Uhuru Kenyatta is not sponsoring us. We don't need any sponsorship. This is a mass movement ya kufanya mabadiliko Kenya. Haihitaji pesa. Kavindanĩ kau, Gachagua aikũlya atongoi kũeka kũtũmĩwa nĩ silikalĩ, kũeka kũtũmĩa amũika ta mbũlĩli kũvithũkĩa mbũmbano sya kĩũteti. Kasongo anampatia nyinyi, mpatie vijana pesa wakaumize watu yao. Jamii yake anapeleka jeshi na polisi, wanakuwa trained, wanalipwa mshahara kwenda kupigana na adui kwa mpaka. Sasa we Alice Ng'ang'a, tunakuja Thika na kuongelesha hiyo maneno, unaenda kutafuta watu hapo ati waumize watu wetu, because Wakikuyu wamekataa kuumiza Wakikuyu wenzao. Be wise. Gachagua ĩngĩ aiweta kana maovisa ma volisi va nthĩ ya Kenya me ngalĩkonĩ ya one term kwa kwĩthĩwa methĩĩtwe maivinyĩĩwa wĩanĩ woo, o ũndũ ũmwe na kũthũkũmĩthw'a ũte na mĩao. Polisi wameenda one term kwa sababu moja. Huyu Ruto anatuita wakabila. Ndio mkabila mkubwa Kenya. Ma OCS wote Kenya, ma OCPD, ma DCIO, karibu 70% ameweka jamii yake. Sasa wanafinya hii polisi wengine. Na hao watu ya Ruto wa jamii yake, most of them ni walevi. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nũtũlile mũtĩ amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kwa kwema kũvĩtũkĩthya budget ya kaunti ya Masakũ kwa itumi syoo ene sya kĩũteti. Wavinya aneenie kĩĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Redeemed Church ũla wĩ Kĩthimanĩ sub-kauntinĩ ya Yatta. O kavindanĩ kau, aiweta kana nũkũendeea kũkĩlya amũika na kũĩkĩĩthya nĩwamakwata kana nĩmakwata ũtũĩka mwĩanu wa kĩsomo. Karo Mũnyoki nũtũmbanĩisye maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Redeemed Gospel Kĩthimanĩ kĩlio mbungenĩ kya Yatta vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwatũla mũtĩ amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nũndũ wa kũlikya siasa mbungenĩ ĩsu na kũlea kũvĩtũkĩthya mbanjeti ya mwaka wa 2026 na 2027, kĩndũ kĩla waweta ta kyendee na kwonzya amwe ma maũthũkũmi mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o kũla kwĩ ene nthĩ ma Masakũ. Unasikia Machakos, Machakos kwa news kila wakati. Machakos, ile shida iko ni assembly ilikaa sana bila kupitisha budget ya watu wa Machakos. Na bila budget, mimi siwezi kupatiana dawa, siwezi kupatiana vitu mingi for services. Wameenda wakapitisha 50%. 50% ya budget, hiyo ni mishahara tu na allowances. I will not be able to give other services to the people of Machakos. O kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaweta syĩndũ imwe sya maendeeo ila syendekethetw'e nthĩnĩ wa mbanjeti ĩsu, ta masomo ma MYS ala manengae amũika maũtũĩka me kĩvathũkany'o na yĩia yĩla yĩthĩĩtwe yĩinewa syana sya sukulu kauntinĩ ya Masakũ. Ayumbũla kana nĩ ĩmwe katĩ wa maũndũ ala amemba ma mbunge ĩsu meũleana namo na nĩ sya kũmũtethya mwene nthĩ. And the biggest complaints I've had, and I'm in church, is that they don't want Machakos Youth Service, they don't want maziwa ya watoto kwa shule. Mumesikia hizo complaints zote zile watu wanasema huko nje, lakini mimi kama governor nilipatiana pesa na nikasema Machakos ni kubwa kushinda Wavinya na kushinda wao. O ĩngĩ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ atongoi kũĩkĩĩthya nĩmavĩtya mavata ma mwene nthĩ mbee na kwĩthĩwa na wĩnyivyo. Yu ayenda mũndũ w'onthe ũla ũkwasya kana ilovia sya kaunti ya Masakũ itũmĩkĩte naĩ eyumĩlye na kũkũna livoti mĩvĩanĩ ĩla yaĩlĩte. Because without the full budget, we will not be able to give the services that our people need. Yeah? So, hiyo, my lordship, ndiũtheea, ũkatheea kwani ve ngavecha, na wĩnenevya Ngai, na Masakũ ĩyĩkata, Masakũ ĩyĩendeea, nũndũ ithyonthe twĩ mava, ithyonthe twĩ vava, sisi wote ni wa hapa Machakos. Na teiwe nĩ kĩndũ kya maana mũno kũia andũ maitũ mbee. Teiye andũ maitũ mbee. Tende andũ maitũ. Kethwa ve mũndũ ũkwĩw'a e wa vinya, ve mbesa ũtũmĩte naĩ, no ũthi kwa EACC. Nengĩ ti ũw'o? No ũthi kwa CID. No wĩta the relevant authorities. Makoko sisya nĩ kĩu ũnene. Ngavana Wavinya Ndeti evikĩte ũthaithinĩ ũũ na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka, o vamwe na atongoi angĩ kuma kyamanĩ kĩĩ kya Wiper. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩlio mbungenĩ kya Yatta kaũntinĩ ya Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki. Ĩkundi ya kĩũteti ya Linda Mwananchi nĩyĩtambũkie kaũndĩnĩ ya Homa Bay kũendeea kwĩkũnĩa maleve. Atongoi aya matongoew'e nĩ seneta wa kaũndĩ ya Ilovi Edwin Sifuna nĩmambĩĩie ndambũka yoo kĩsionĩ kya Nyandiwa, na vala mambie kũsiĩĩwa nĩ mbũlĩli ila syĩvingĩte malelũ. Maineena nthĩnĩ wa mbũmbanĩo ithi sya wanda, atongoi aya nĩmawetie kana mena aki ya kũtambũka kĩla kĩsio kyonthe vaa nthĩ ya Kenya matekũsiĩĩwa nĩ mũndũ, vala makũlilye ene nthĩ kũkwata mbau Linda Mwananchi nzikaĩonĩ syayo sya kwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya mwaka mweũ wĩna maũvoo. Ĩkundi ya kĩũteti ya Linda Mwananchi nĩyaendeea kwĩkũnĩa maleve kaũntinĩ ya Homa Bay. Seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna aitongoesya ene nthĩ na atongoi ndambũkanĩ ĩno, na ĩla masaa ma kĩokonĩ yĩkũmbĩlĩtwe nĩ ithokoo. Mimi ndio Sifuna. Kwanza nataka niombe msamaha, tumefika kama tumechelewa. Walisema hatuwezi kuingia Sindo. Na lakini nataka mseme wasikie hapa ni wapi. Ati hapa ni wapi? Tumefika, hatujafika? Sindo mnasemaje? Ati mnasemaje? Mutatembea na sisi? Atongoi aa maineena na wanda nĩmaendeea na ũmakusĩĩsya ekali ma kaũnti ĩno makwate mbau ĩkundi yĩĩ ya Linda Mwananchi kĩthitonĩ kyoo kya kwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ twathi. Walituambia hapa Homa Bay, kwa sababu muko ndani ya broad base, barabara zote zimewekwa lami. Bwana, tumekula vumbi leo, tumekula vumbi sawasawa. Kumbe huku, wakati watu ya Olkalau wanapewa vitu mzuri mzuri, kila mtu anatoka na transformer, kila mtu anatoka na mtungi ya gas, nyinyi mnakula vumbi tu kama sisi kule Western. Hakuna tofauti yoyote ambayo mumeona ndani ya hii serikali. Lakini tunaambiwa yule mweka pesa ya Kenya inalala hapa Sindo. Nyinyi mumeona hiyo pesa? Nyinyi mliambiwa mtapewa kazi hapa milioni 1 kila mwaka. Mliambiwa, hamkuambiwa na Ruto? Mliambiwa, hamkuambiwa? Wangapi hapa wako na kazi? Ndongoi ithi nĩsyavũthĩĩsya ũtongoi wa silikalĩ ya President William Ruto, maiweta kana no silikalĩnĩ ĩno vala mbũlĩli sikwatĩte ĩvuso na kĩwanza kya kũmanyamasya ene nthĩ. Olkalau wakipewa viatu, hapa Suba, hapa Homa Bay, unapewa rungu. Olkalau ukipewa boat, na hapa tuko na bahari. Kule Olkalau hakuna bahari. Walipeana boat, saizi wanawatengenezea meli. Na hapa Nyandiwa, instead of kupewa boat, unapewa nini? Aa nĩmathana kũĩkĩĩthya kana President William Ruto nĩwenũka ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Hakuna kura ya Kasongo kule Pwani. Tumeenda Western, hakuna kura ya Kasongo kule Western. Tumeenda mpaka Umasaini, tumeenda Kisumu, hakuna kura ya Kasongo huko. Kuna wakora wachache wanadanganya Ruto ati hapa Sindo ndio kuna kura ya Ruto. Nataka mtuambie leo, nataka mtuambie leo, Sindo hapa kuna kura ya Ruto? Pale juu kuna kura ya Ruto? Taxes! Higher taxes! Mapendeleo! Mapendeleo! Mauaji! Mauaji! UDA! Nĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Mũmbunge wa Matũngũlũ Stephen Mule nũtũlile mũtĩ President William Ruto vamwe na minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwa kũekea mbũlĩli kũendeea kũvĩngĩĩsa mbũmbanĩo sya atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei. Mule aineenea kanisanĩ wa Salvation Army kũya Tala Township, nũumanĩie syĩko sya ateti kũtũmĩa mbũlĩli kũtolonga mũuo wa Kenya. Ayenda atongoi ma kanisa kũũngama na kũkosoa ateti ala maĩtye mwolooto na matonya kwĩkĩa nthĩ ya Kenya thĩnanĩ ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene ũkĩte. Boni Mũtisya nũtũmbanĩisye maũvoo. Mũyumbe Stephen Mule aweta kana nthĩ ya Kenya ĩlekeile vathũku kumana na wongeleku wa syĩko sya mbũlĩli ila syendee na ũvithũkĩa mbũmbano sya ngalĩko ya ũlei. Vaa enda kanisa kũũngama na kũkosoa atongoi ala maendee na ũlulutĩkya nthĩ ĩno ya Kenya kana kũmĩlikya thĩnanĩ. Our country is at a crossroad. Our country is burning. And we need the church, and we need everyone to raise his voice. What we saw yesterday in Nakuru is completely unacceptable. What is happening right now as we speak in Homa Bay is unspeakable. It is sad to see some politicians in this country who don't want to hear a diverted view of how this country must be governed. For the Homa Bay leaders who are planning violence against Linda Mwananchi, shame on you. For the people and the leaders who planned violence yesterday in Nakuru, shame on you. Thĩna ũũ w'onthe awelekelya kwĩ minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, aiweta kana nũvalũkĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi na ndethĩĩtwe ayosea matambya mbũlĩli ila syendee na ũvithũkĩa ngalĩko ya ũlei. And Mr. Murkomen na President Ruto, the safety of this country stops at your doors. Mlianza mchezo ya goons, sasa imekuwa magenge ya kuua watu. Hatuwezi kubali nchi iende hivyo. So, those leaders who think that they can stop Kenyans using violence, washindwe. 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 We have one country called Kenya. Politics will come in 2027. Politics will go in 2027, and we don't have any other country to go. It's a shame. Aendeea na ũweta kana ti waĩlu atongoi kwĩtĩkĩlĩka kũendeea na ũtwaĩsya maũndũ ta aya. Aiweta kana ĩtambya yĩĩ nĩtonya ũvĩngĩĩsa kana ũkũtĩsya ũsakũani ũla weteeletwe mwaka ũkĩte. Na Ngai mũtavye. Nthĩ ĩno ya leo siku, ĩkula tutakaa. I want to condemn in the highest order the violence being perpetrated to leaders right now. It is a shame. I will call it a shame, and we want the church to come on board to make sure that we have peace in this country, to make sure that everyone has a chance in this country to talk to the people. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kwa ĩvinda yĩngĩ, ekali ma Katĩkomo Mbooni ya umĩlonĩ wa sua nĩmeekaĩlile silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima kũmathĩnĩkĩa kwa kũkĩlya iting'ĩ sya sitima ila syĩthĩĩtwe ivalũkĩte ĩtina wa ũlĩka nĩ mũthwa, kũmatũngĩĩa mũtambo wa transformer, o ũndũ ũmwe na kũmanyaĩĩkĩsya mwaki kĩsionĩ kyoo, maiweta ta mekalĩte ĩvinda yĩasa mate na mwaki. Aineena na vilingi wa maũvoo, mũtetei wa aki sya ene nthĩ na ũla wĩsĩkĩe ta Kanzala Ĩvia nĩwetie kana makw'ĩte ngoo kumana na silikalĩ kwĩthĩwa ĩteũmaũnga. Ayendekethya silikalĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Titus Makau nũtũmbanĩisye maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo, Kanzala Ĩvia nĩwaweta ĩtina wa mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima kũmaetea mwaki kĩsionĩ kyoo, ta watũmĩkie sukulunĩ wa mũsingi wa Katĩkomo kwa kavinda kanini ũtanamba kũtilwa, vala waya ila syatwaĩte mwaki sukulunĩ ũũ syakũnziwe, na vala imwe sya itũ ila itwaĩte mwaki kĩsionĩ kĩĩ inesie kũlĩka nĩ mũthwa mũvaka kũvalũka, vala waya ila ivalũkĩte nzĩanĩ syĩthĩĩtwe syĩ mũisyo kwĩ ene nthĩ. Ndineenea sitima wa Katĩkomũ Primary School, ũla wĩ ndũanĩ ya Katĩkomũ, ũla sitima ũsu wĩ na myaka 10 kuma weethwa ũtekwakana. Na ĩla andũ ma Right Power mookie, makĩtotila waya ũla ũlikĩte sukulu na makũnza na movelela vau iting'ĩnĩ. Tũnaĩ na wĩkwatyo nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe tũineenea silikalĩ, tũyĩkaĩla silikalĩ nũndũ wa sitima. Lakini yu nĩtũvikie mwĩso, nũndũ ona iting'ĩ ila ietete o sitima vaa Katĩkomũ nivalũkile. Wasisya sitima ila iting'ĩ inavalũkile, ninakoseie mwaki. Ta kethĩwa kũnaĩ thano, ketha kũnaĩ thano, kana ketha ũnaĩ nthĩnĩ ya mũsyĩ wa mũndũ, mũsyĩ ũsu wĩtha ũnavĩe. Mawaya nĩ mũisyo kwa mwene nthĩ, kwa indo, ona kwa mũndũ, ona kwa syana sitũ. Ta yu sukulu mbingĩ, syana no iũthaũka. Kansala Ĩvia eweta sitima ũũ nĩ wa vata, na vala wĩ kĩsionĩ kyoo ũkũseũvya ĩvuso ĩseo ya myanya ya mawĩa kwĩ amũika, na ĩngĩ ekali ma Katĩkomũ. Ketha sitima nĩweekĩiwe nthĩnĩ wa myaka 10 ĩla twĩkalĩte kĩvindunĩ, iveti sitũ syĩtha syeekĩie saluni vaa kĩsionĩ. Imwana sitũ syĩtha syeekĩie seiva vaa nthĩnĩ ya kĩsionĩ. Ona twĩtha twĩ ũmũnthĩ twĩtha twĩ na masaluni na twĩtha tũyenzewa vaa kĩsionĩ. Yu nũkwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima, kwĩw'a kĩĩo kya ene nthĩ na kũmatũngĩĩa mwaki kĩsionĩ kĩĩ. Vau. Kwoou mayũke mokĩlye iting'ĩ ii, matũngĩe mwaki na mayũkĩlya iting'ĩ, nĩ kana nake mwene nthĩ avaite. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Katĩkomũ Mbooni umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ũsyaĩĩsya mwendo saa 12 syatilĩka ndatĩka 54, na ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na tũka mbũthũ syũkĩte twĩthĩwa tũikunĩkĩla kĩla kĩ mathangũnĩ. Ndũkathi vaasa.